Mirando cu na januari, FADA a cuminsa cu un reto nobo, cu ta parti di salud mental, nos tin un programa extensivo pa loke ta salud mental. Mescos cu e parti adiccion, nos ta cuminsa caba for di 4 aña, dunando informacion riba e topico di salud mental. Segun cu e muchanan ta crece y nan ta sigui bay den otro scol, nan ta haya e informacion mas avansa. Dus un mucha di 4 aña ta algo full diferente compara cu un mucha di zesde klas, ora nos ta papiando di e topico di salud mental. Pero, hopi importante, nos no ta laga nos docentenan tampoco afo. Nos tin programa specialmente pa docente pa loke ta salud mental. Nos tin di bisa cu ya caba nos a cuminsa ofrece diferente di topiconan aki na nos docentenan. E peticion ta hopi halto pa esaki. Den e siman venidero, tur scol na Aruba ta bay haya loke ta full schema di adiccion y salud mental. Tin hopi scol ya tin esaki caba, nan a pidi ya. Prome cu scol a cera caba ya nan a haci peticion pa esaki. Dus tur scol ta bay haya e schema den e siman venidero. Nos tin un peticion mi ta kere cu ta hopi importante pa scol. Yama nos adelanta, reserva bo fecha. E no ta haci un diferencia pa nos, si ta te na februari, te na maart, nos ta haci e peticion pa reserva esaki, mirando cu nos tin temporadanan cu ta bira hopi hopi druk, y pesey nos ta pidi semper adelanta pa por reserva e charla of e workshop cu bo ta desea, sea pa nos muchanan, pa docente, pero como tambe pa mayor. Motiveer ta un programa di motivacion cu nos ta ofrece na hobennan entre 14 y 24 aña cu ta experimentando cu loke ta substancia legal y ilegal. Cu loke mi kiermen cu ilegal ta manera un marihuana, cocaina, un ecstasy y tambe legal ta humamento y tambe loke ta alcohol. A base di esey, durante e aña escolar anterior, nos a cuminsa mira e necesidad pa por tambe ofrece e motivacion cu pa muchanan cu ya ta bay na punto cu ta usa videogaming demasiado ora. E programa di Motiveer aki ta consisti di cuater sesion caminda mi persona, trahado social, ta bay ofrece studiantenan aki diferente motivacion cu diferente tools nan cu ta yuda pa reconoce kico ta e efectonan cu e substancianan ilegal nan cu por tin riba nan ilegal y tambe loke ta efecto di videogaming. Den e programa aki e tools nan tambe enfoca riba loke ta e substancianan, pero tambe nan comportacion, mirando con e ta reacciona riba dje. E programa aki por wordo ofreci na tur mucha na Aruba, e por wordo pidi door di mayor, tambe docentenan na scol cu ta mira esaki por approach nos tambe, pero tambe e hoben mes cu ta sinti cu bo sa, m'a yega na punto cu mi mester un tiki guia, un tiki ayudo y informacion, por acerca nos libremente. E ta un programa cu nos a mira hopi hoben caba a pasa den trayectoria. Mi ta corda cu ta hopi importante pa enfoca cu cada situacion ta diferente. Kiermen tin hobennan cu por ta tuma dos sesion of mas, te cuater, pero si nos ripara cu el a yega na un punto di un adiccion, nos tambe tin e posibilidad di verwijzen door na loke ta CAA, cu ta e consultorio pa asunto di adiccion.